Дида кӀола абизе, гӀолохъабаз чӀужу ячунелъул хал гьабулеб жо гӀемерисезул боцӀиги букӀунаро. ГӀолохъабаз хал гьабулеб жо гъолъул тухум кьабилги букӀунаро. Динги тем более букӀунаро. ГӀолохъабаз аслияб къагӀидаялъ жакъад къоялъ хасго хал гьабулеб жо буго ясалъулъ берцинлъи. Дуда лъай, дур ячуней лъади, жакъад дурго шагьватияб къваригӀел тӀубазе гӀололъун гуро ячунейги цохӀого цо. YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. ТӀоцебесеб иргаялда насихӀат гьабизе бокьун буго гӀолохъабазе. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تنكح المرأة لأربع», чӀужу ячуна ункъго жоялъе гӀоло. Ункъго жо хал гьабун ячуна чӀужу. «لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها». ЧӀужу ячуна, чӀужу ячунелъул хал гьабула гъой боцӀи бугей йигищали, боцӀи гӀологи ячуна чӀужу. Гьединго гъолъул насаб-тухум лъикӀаб букӀиналъе гӀологи ячуна, берцинай йикӀиналъги ячуна ва гьединго гъолъул дин бугей йикӀиналъги ячуна. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فاظفر بذات الدين تربت يداك». Дур кверщел бате дин бугелда абун. Гьеб мехалъ дуда талихӀ батилила. Гьанже гьаб бакӀалда нилъее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀвар кьолеб бугоха аслияб, цӀехолеб, хал гьабулеб бакӀ ригьин гьабулеб мехалъ гӀолохъаби дин буголъи букӀин. Дин буголъи. Дин букӀун тун хадусала, цинги берцинлъиги хал гьабизе, гьеб мехалъ боцӀи буголъиги хал гьабизе, гьебги бегьунгутӀи гьечӀо, гьеб хал гьабизеги лъикӀабги букӀуна. Ну, жакъад нилъер гӀолохъабаз биччалеб бугеб гъалатӀ, гьал рехсарал ункъазулго, рехсарал ункъазулго. Дида кӀола абизе, гӀолохъабаз чӀужу ячунелъул хал гьабулеб жо гӀемерисезул боцӀиги букӀунаро. ГӀолохъабаз хал гьабулеб жо гъолъул тухум кьабилги букӀунаро. Динги тем более букӀунаро. ГӀолохъабаз аслияб къагӀидаялъ жакъад къоялъ хасго хал гьабулеб жо буго ясалъулъ берцинлъи. Гьел гӀолохъабин жуда лъай, берцинлъи буго заманаялъул жо. ТӀасан загьираб берцинлъи буго заманаялъул жо. Мунги херлъула, гъойги херлъула. Берцинлъиги тӀаса уна. Хал гьабизе ккараб жо буго аслияб къагӀидаялъ берцинлъи, жаниса батӀинияб берцинлъи, гӀамалалъулъ берцинлъи. Цинги иман бугей, адаб бугей, намус, нич, нилъерго яхӀ цӀунарай йикӀин, гьеле хал гьабизе кколеб жо, гьеб жо тӀаса унаро. Дуда лъай, дур ячуней лъади, жакъад дурго шагьватияб къваригӀел тӀубазе гӀололъун гуро ячунейги цохӀого цо. Гьей йиго дур гӀумрудулъго цадахъ йикӀине йиги дур гьалмагъ. Гьей йиго дур лъимадул йикӀине йигей эбел. Гьей йиго дур лъималазул лъималазул йикӀине йигей кӀудияй эбел. Гьелъ цохӀого цо берцинлъиги хал гьабун, гьелдалъун гуккизе рукӀунге. Гьанив аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицана: «Нужеца яче дила дин бугей, дуда талихӀ батилилан», – абун. Гьеб дин бугей абуралда сверухъги цо гьаб гӀатӀидго бицине бокьун буго. Щайгурелъул жакъад чанги-чанги чи, гӀолохъанчи гуккулев вуго дин бугин абураб мехалъ, тӀасан хӀижабги чӀвараб, черхги бахчарай ясалъ гьей йигин дин бугей гӀаданилан абун. ХӀакъикъаталдаги гьаб дин биччан хадусала, гӀага-шагарго хасу 15-20 соналъ абилаха, доб 2010-абилеб соналде щвезегӀан хӀижаб чӀвайги черх бахчиги, гьеб букӀана хӀинкъичӀого, нахъе къачӀого ясалъе къимат кьезе бегьулеб жо. Гьай бугин дин бугей гӀаданилан абун. Гьелдаса хадуб дагь-дагьккун тӀад чӀвалеб хӀижабги бачӀана модаялде. Жакъад къоялъ гӀицӀаб хӀижабалъухъги балагьун, гьай динияй гӀадан йигин абун къимат кьезе бегьулеб хӀал гьечӀо, гӀолохъаби. Валлагьи, чанги-чанги. Цинги дица абила гъоб батӀаго, жакъадги гъоб хӀижаб чӀвай дин букӀиналъе гӀаламатлъун буго ясалъе. Амма гъолъухъ балагьун гъода къокълъун къимат кьезе бегьулеб хӀал гьечӀо. Щайгурого, чанги-чанги яс йиго, жодода жеги цо тӀолго хӀижаб чӀвазе, черх хъвачизе лъачӀелха. Амма хӀакъикъаталда борцанани, жодор иманги, жодор гӀамалги, жодолъ бугеб яхӀги, намусги, ничги гӀемерго цӀикӀкӀарал руго чанги-чанги хӀижаб чӀвараздасан. Кинал гъол? КӀутӀбиги гьорозарурал, кьунсруги ретӀарал, берзул тӀехалги кӀодо гьарурал, малъалги релълъарал, гьеб жеги гӀемер халатккун бицине бегьула гьелъул яхӀал. Гьеб жоялдалъун цинги ракӀалде ккоге, гъоз хӀижаб чӀван бугин, черх бахчун бугин, дин бугей гӀадан йигилан абун. Гьелъул гӀаксалда, гьагъадинал чанги-чанги ясалаз гъол цоял унго-унгосаги диналъул кӀвар букӀиналъ, диналъул ургъел букӀиналъ хӀижаб чӀварал ясалазе гъоз рагӀад рехулеб буго. Гьаб диналдехун цо дагьабниги рокьукълъи бугел чагӀазда гъозие повод щолеб буго, гъозе кӀалъазе рес щолеб буго, гьале исламилан абун. Гьеб жоялда гъоркьо гӀахьалаб жо щибниги гьечӀо. Гьелъ гьеб бакӀалда гуккизе рукӀунге.